Филология институдының хакас кафедразында Чыл пазы ӱлӱкӱн хаҷаннаң иртірілче. Анзы студенттерге теория пілізін сын киректі сынап кӧрерге полысча. Пӱӱл оол-хыстар Ағбандағы ипподромдағы тадар ибде чыылысханнар. Че андар кірер алнында алыптар хол пазызып, кӱстерін сыназып алғаннар. Прайзы сыххабыс, анаң суун сӱрістіре пір кізіні утып алғазың. Тынанмин ікінҷі кізі килче. Анаң иди пазызып, вот, піс санап алғабыс, Егорнаң хада ікӧлең тиң пазысхабыс кізілерді. Уғаа хынығ полған, анда кізілер алысча, соревнование чіли нимес, анда кем утып алған, утыр салған кізі парыбысча, иди нимес, суун сӱрістіре кем хынча араласча. Хынығ полған. Ӱлӱкӱнде аймах ойыннар салылча, программа чыл сай алыстырылып одырча. Ирткен чылларда Чыл пазы писательлернің танығлығ чылларына чарыдылған, пӱӱл алыптығ нымахха. Ибдегі тоғыс полған алыптың чир-суунзар айланчатханын, аның кӱр сӧзін, хыйға сӧзін истерге. Кӱзін читірчетсе, ол позының чир-суунаң кӱс сураҷаң, алай ба хайдағ-да ырҷыдаң тоғыр кӱрезерге, андағох аның айланчатхан сӧзі полҷаң. Ідӧк алыптарның кӱстерін кӧзітчеткен кизектерні таныхтааннар. Хайди тасхылларнаң олар суғларны кизір атхчаңнар, хайдағ кӱстіг аттығ полҷаңнар, ол кизектерні. Аймах пасха, мында алты алыптығ нымахтың кизектері алылған. Алыптарның хости хайди даа абахайлар поладыр. Чон алнына соон сӱрістіре аймах курстардағы кеен хыстар сыхханнар. Оларны кӧріп, кізінің чӱрек-кӧңні толған. Прайзы хакас кип-азахтығ, кӧбізі иргі оңдайнаң тігілген кӧгенектіг. Пағолары даа мының алнындағы чіли хыстарның кӧксіне толдыра. Оларның кӧбізі тӧлдең тӧлге парып одырча, чон кибірлері хайраллалча. Абахайлар чыылысхан чон алнында ӧӧн кӧӧн иптіг пазыс чӧргеннер. 50-60 сӱрместері иңнілеріне чайыл турған. Пастағызын хатап араласчабыс, пу марығға піс мындағ пағо тимнеп салғабыс. Позымның кӧгенегім пар, ол, хайди тигі, заказха тіктірілген. Минің позы плат, ах плат. Пу кӧгенекті удаа кизерге килісче. Піди кӧрзе, чатхан марығларға мин идӧк чӧрчем, институт идӧк, уғаа пу кӧгенекті сығарға килісче. «Алтын айах» марығға талғаннаң аймах чиис тимнеп килерге киректелче. Оол-хыстар чарғыҷыларны хайхадар оңдай чыл сай тапчалар. Мында хакас алыптың кистіндегі азахтарында турчатхан, чилінең чилге сабылчатхан кӱрең ады прайзының хайиин тартхан. Ідӧк Рафаэлло конфеттер паза анаң даа пасха нимелер столға салылған. Че татханы паза иділгені хоостыра жюри черепаха тортха пӧзік паалағ пирген. Черепаха тортты піс иткебіс, потому что прайзы пілче, черепаха ол ӱр чуртапча, я. Аннаңар сағынчам, что хакас чоны идӧк ӱр чуртазын, и аның кӧп нымахтар ол черепаха салча, и аннаңар идӧк сӧбіреде, полған сӧбіреде кӧп пал полған. Хакас кафедразының чииттері Чыл пазын піди марығлар иртіріп, пай стол салып, ӧменең удурлапчалар, удур-тӧдір алғыстасчалар. Наталья Табакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.